Syalom ras selamat wari Minggu man banta kerina, perpulungen kekelengen kami i ja pa pe kam ringan. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina, jumpa ka kita mulihi i bas perenungen Kata Dibata, i bas kita ngikuti Minggu Paskah i bas wari enda. Man bandu kam kerina, i bas kurangna gegehta, i bas kurangna kebeluhenta, Dibata tetap menawarken sada perbahanen kekelengenNa man banta. Penampat guna ngangkai i bas kebenaren kataNa si aloken ras si dalanken. Guna si e me, sope denga ipeseh kami renungen enda. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami melala bujur i bas lias atendu, o Tuhan. PenampatNdu man kami jadi pergegeh kal man kami kerina, o Bapa. Sampati kami nuriken kebenaren enda, erpalasken renungen si jadi gelemen geluh man kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen kekelengen kami kerina. Kata Dibata si jadi palas perenungen i bas kita ngikuti ibadah wari Paskah i bas wari Minggu enda. Erpalasken Kata Dibata, Heber pasal 2 ayat 14b bagenda katana, "Si enda ibahanna gelah arah kematenna banci italuken Iblis si engkuasai kematen." Heber 2 ayat 14b sebagai invokasiota, janah si jadi ogenta erpalasken kitab Masmur 103 ayat 1 seh ku bas ayat 5. Janah si jadi khotbah i bas wari Minggu enda erpalasken kitab Yohanes pasal 20 ayat 1 seh ku bas ayat 10. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Erpagi-pagi si lampas i bas wari Minggu e, asum gelap denga lawes Maria Magdalena ku kuburen. Kenca seh i kuburen idahna pintu kuburen e enggo talang. E maka kiam ia mulihken ijumpaina Simon Petrus ras sekalak ajar-ajar si deban, ajar-ajar si ikelengi Yesus. Nina Maria Magdalena, "Enggo ibuat kalak Tuhan i bas kubur nari, janah la ieteh kami ku ja ibabana." E maka minter berkat Petrus ras temanna e ku kuburen. Kiam ia duana, tapi pedasen teman Petrus ndai seh ku kuburen. Itungkirna ku bas kuburen e janah idahna i je ampar gulungen kain putih e, tapi la ia bengket ku bas. Jenari reh Simon Petrus, terus ia bengket ku bas, idah Simon Petrus kain putih e, janah idahna pe ampar uis si ibalutken ku takal Yesus. Uis e igulung serap i bas kain putih e nari. Jenari bengket pe teman Petrus si leben seh ndai. Kenca idahna tek ia. Tapi amin bage gia, lenga denga iangka kalak enda si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka Yesus la banci lang keke i bas si mate nari. Kenca bage mulihken ajar-ajar ku rumah. Enda me Kata Dibata si jadi palas perenungen i bas wari Minggu enda. Alu tema, Tek Nandangi Kekeken Yesus. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Selamat Wari Paskah. Malem dingen meriah kal ukurta. Sada berita kemenangen tetap menjadi sada peristiwa penting si iimani kita, si tetap sipegeluh i bas kegeluhenta, termasuk kerna kekeken Yesus i bas si mate nari. I bas kita menyikapi peristiwa penting bagi dunia, peristiwa si cukup spektakuler, si melala kal enda mendapatken sada perhatian si mbelin nandangi kekeken Yesus. Tapi kita sebagai kalak si enggo imenangken arah kekeken Yesus, iman kita semakin kokoh dan bertumbuh. Erkite-kiteken kai si iajarken ras si ikataken Yesus i bas pengajarenNa, la pernah e hanya sekedar cerita, tapi satu bukti yang menyatakan bahwa Dia hidup, ras pe kubur kosong, enda me secara bukti man dunia, Dia tidak tinggal di kubur itu lagi. Tapi kubur kosong sudah ditinggalkan, dan Dia hadir dalam kebangkitan-Nya, memberikan satu kemenangan i bas Ia naluken peristiwa kematen si enggo idalaniNa i bas doni enda. E makana adi sipepayo, Kata Dibata Kitab Heber pasal 2 ayat 14b. Kai si ibahanNa arah kematenNa nuduhkenca bahwa kematen la erkuasa i bas kerehenNa ku doni enda. Iblis si ngkuasai doni kematen tidak bisa menguasai kebangkitan dari peristiwa kekeken Kristus. Artina menuduhken man doni enda. Yang kita imani dari kebangkitan Kristus adalah Allah kita yang hidup, Allah kita yang bisa melakukan segala satu hal, bukan Allah kita yang berhenti di liang kubur erkite-kiteken Ia enggo mate. Tapi peristiwa kekeken Yesus mereken sada pembelajaran man banta, gelah kekeken Yesus e menjadi sada kebenaran si perlu ihidupi dalam hidup kita atau pe ilumbaken i bas kegeluhen si palasna kinitekenta man Dibata. E maka, adi sipepayo kerna kata enda, narasi cerita kerna kekeken Yesus si ituriken i bas Yohanes pasal 20 ayat 1 seh ku bas ayat 10 enda. Enda tentuna nuduhken bahwa Yesus enggo keke i bas si mate nari, janah kekeken Yesus i bas si mate nari mereken sada bukti i bas inganna Ia ibaringken. Tidak ada lagi Yesus di situ, tapi yang ada adalah kain putih si nuduhkenca itu buatan manusia. Tapi Yesus Kristus adalah Anak Allah, akan dibangkitkan dari kematian untuk menuju kehidupan kekal. Jadi i jenda teridah, kai si kin enda iidah langsung oleh diberu-diberu si reh ku kuburen e, termasuk ras kerina kalak si megiken kai si ikataken diberu-diberu si reh ku kuburen e. Melala denga nge enda membayangi satu ketidakpercayaan atas kai si ituriken diberu-diberu ndai. Jadi, arah bahan khotbah enda, kekeken Kristus jadi pesan utama Paskah, sada penegasen maka Dibata nggenepi padanNa. La kematen ujung kegeluhenna. La kiniseran ujung geluh sekalak jelma. Tapi lit nge je pengarapen i bas kesetian. Termasuk pe i bas situasi kiniseran, banci jadi enda nge si erbanca Paulus pe ersura-sura menem, ersura-sura ngenanami keterlibatan i bas kiniseran ras kematen Kristus. Sebab kiniseran ras kematen e labo terjeng kiniseran si mesangat, tapi pe risiken kerna kemuliaan si enggo ipadanken Dibata. Jadi, enda nuduhkenca, sialoken kekeken Yesus si erbanca turah keberanian hidup mengarungi kehidupan tanpa ragu dan tanpa ketakutan. Sebab labo arah kiniseran kegeluhen si ibentasi kita berakhir kehidupan yang kita alami. Tapi sebagai bukti pengalaman Paulus, sebagai bukti kekeken Yesus, kerina italuken i bas kesetian nggeluh i adep-adepen Dibata. Jadi perpulungen kekelengen kami kerina. Adi kiniseran e me sada bagin si labo banci ipulahi i bas kegeluhen enda nari, maka adumna si deban pe sendalanen ras si e, e me kap kebiaren. Bagi enggo ikataken i bas perlebe, maka kerehen kebiaren i bas kegeluhen enda e me sada hal si normal nge terjadi. Adi la ka pe lit kebiarenta nggeluh e pe jadi masalah kang. Tapi jika ada ketakutan, di situlah iman kita bekerja untuk ngalahken kerina kebiaren-kebiaren kegeluhen si lit i bas kegeluhenta kerinana. pengapul si ibereken man ajar-ajar gelah ula mbiar, membangkitkan iman nandangi kekeken Yesus. Alu bage, arah Kata Dibata si ialoken kita enda, kuburen si enggo lume e menandakan bahwa kemenangan itu digaungkan kepada dunia. Kai si inanami ajar-ajar termasuk ras diberu-diberu si erberita. Yakinkan diri kita dari pengajaran firman Tuhan si ialoken kita. Gelahna kai si ialoken kita erpalasken kata enda, bereken sada ketetapan ukur, sada perdalanen kegeluhen si mpekeke semangat iman dan pengharapan kepada Tuhan. I bas ogenta pe erpalasken kitab Masmur 103 ayat 1 seh 5. Kekeken enda enggo menai-nai nari inubuatken. I bas keleng ate Dibata ipulahina manusia, i bas kuasa kematen nari. Alu ibenai kekeken Yesus i bas si mate nari, alu bage enggo lit jaminen kekeken i bas si mate nari man kalak si tek man Dibata. Jadi, si jadi perayakenta nggeluh uga kita maka tetap tek nandangi kai si enggo iajarken man banta. Kita pasti mendapatkan kebangkitan seperti kebangkitan Kristus dari kematian. Ibabai kita kerina uga maka kinitekenta nandangi Kristus e la terjeng sipahami saja, tapi mendapatkan tempat yang penting i bas kegeluhenta, semakin percaya, semakin nyata, hidup dalam iman dan pengharapan. Erkite-kiteken kekeken Kristus e me, kita kerina ipekeke i bas si mate nari, bali ras kekekenna e. Janah enda me jadi jaminen si ialoken kita i bas kegeluhenta seh rasa lalap, si isikapken man kerina kalak si tek. Alu bage kekelengen kami kerina. I bas kita enggo ngeteh Yesus enggo naluken kuasa Iblis si ilambangken kematen, alu bage kita kalak si tetap memiliki iman kepada Tuhan. Ipengasup Dibata naluken kuasa Iblis, si katawari pe ersura-sura nirangken kita ras Tuhan. Bangkitlah, kalahkanlah, lawanlah Iblis, erkite-kiteken Tuhan tetap nemani kita. Semua itu bisa kita lakukan karena kita memiliki iman terhadap kebangkitan Kristus dan pengajarannya kita hidupi i bas kegeluhenta kerina. Enda me kata Dibata si ibereken kami. Selamat Paskah man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ikataken kami tole bujur man bandu, Tuhan. Bereken gegeh man kami i bas kami tetap kuat di dalam iman dan pengharapan. Pemasu-masu ras kuasa Tuhan aloken kami sebagai jaminan yang pasti yang boleh mengimani dan kami hidupi di dalam perjalanan kehidupan kami kerina. I bas Kristus kami ertoto. Amin.